Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala ali sayyidina Muhammad.
warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in 'ala umuri dunya waddin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Yang sama-sama kita hormati dan yang sama-sama kita muliakan Kepala Sekolah MAN 1 Hulu Sungai Selatan, kemudian yang sama-sama kita hormati ibu-ibu, ibu-ibu guru, bapak-bapak, dan siswa-siswi MAN 1 Kandangan Hulu Sungai Selatan, serta hadirin dan hadirat semua yang berkumpul di tempat yang penuh dengan berkah ini. Salawat serta salam kita curahkan kepada baginda Rasulullah SAW dan kepada sahabat beliau, kerabat beliau, tabi'in dan tabi'at beliau dari dulu sekarang hingga yaumul mahsyar nanti. Syukur alhamdulillah yang mana berkat limpahan rahmat, taufik, hidayah serta inayahnya jualah sehingga kita pada hari ini bertepatan dengan 11 bulan Ramadan yang mana pada hari ini haulnya atau wafatnya daripada Ummina Sayyidatina Khadijah Al-Kubra. Maka insyaallah hari ini kita akan memperingati haul sekaligus pembacaan manaqib daripada Ummina Sayyidatina Khadijah Al-Kubra. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan keberkahan, mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, dan semoga berkat Ummina Sayyidatina Khadijah Al-Kubra segala hajat-hajat kita qabul, dimudahkan Allah ziarah ke makam Rasulullah, dimudahkan Allah pula ziarah ke makam Ummina Sayyidatina Khadijah Al-Kubra. Amin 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 ya rabbal alamin. Nah, kita sekarang akan membacakan Fatihah yang mana Fatihah ini untuk dihadiahkan kepada Ummina Sayyidatina Khadijah Al-Kubra, dan nantinya kita akan membacakan ucapan salam kepada Ummina Sayyidatina Khadijah Al-Kubra. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah li Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa ashabihi wa mawalah min jami'i awliyaillah wa asfiyaillah, khususan li ruhi Sayyidatina Khadijah Al-Kubra wa Sayyidatina Fatimah Az-Zahra wa banayha al-Hasanaini Sayyidina al-Hasan wal Husain wa dhurriyyatihim al-jami'i wa usulihim wa furu'ihim, anna Allah yataghashshahum birrahmah wal maghfirah wa yu'idu علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصيتهم وكرامتهم، ويحمينا بحمايتهم في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله الكريم يقوي علينا الإيمان واليقين والرضا والتسليم، وأن الله يمن علينا بالعافية الكاملة والتوفيق والهداية والاستقامة وطول العمر في طاعة الله ورسوله وحفظ الإيمان والوفاة عليه إنه أرحم الراحمين، ورزقا حلالا طيبا مباركا واسعا والغنى عن الناس ولكل نية صالحة، وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم خير البرية شيء لله لهم الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alayki ya ummul mu'minin Sayyidatuna Khadijah Al-Kubra radhiyallahu anha. Assalamu alayki ya zawjata sayyidil mursalin. Assalamu alayki ya umma Fatimah Az-Zahra. Assalamu alayki ya afdal nisa'il alamin. Assalamu alayki ya awwalal mu'minat. Assalamu alayki ya ma tasharrafat bi'ashrati wa suhbati sayyidil mursalin.
السلام عليك يا من فازت بخدمة رسول رب العالمين. السلام عليك يا من أنفقت مالها في نصرة سيد الأنبياء ونصرته ما استطاعت ودافعت عنه الأعداء. السلام عليك يا من قامت بتأييد ونصرة سيد المرسلين. السلام عليك يا من سلم عليها جبريل وبلغها السلام من الله الجليل. السلام عليك وعلى من حولك وعلى جميع أزواجه وذرية رسول الله صلى الله عليه وسلم ورحمة الله وبركاته. اللهم انشر نفحات الرضوان عليها وأمدنا بالأسرار التي أودعتها لديها. اللهم صل وسلم على زوجها الأمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم على درجاتها في الجنة وانفعنا بأسرارها وأنوارها ونفحاتها وخصوصياتها وكراماتها وعلومها واحمنا بحمايتها في الدين والدنيا والآخرة ودفع عنا وعن جميع إخواننا المسلمين من البلايا والمصائب والأمراض والآفات والعاهات والفتن ما ظهر منها وما بطن. وارزقنا بجاهها الفتوح والمنوح والرزق والتوبة النصوحة وصلاح الشأن ظاهرا وباطنا في الدنيا والآخرة. وارزقنا بحرمتها رزقا واسعا حلالا طيبا مباركا من غير تعب ولا نصب ولا مشقة ولا ضير بسر أسرار سورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد القائل وخير نسائها خديجة. والقائل أيضا لقد رزقت حبها فأنا أحب من يحبها. وعلى آله وصحابته المهديين وأزواجه اللاتي تشرفنا بعشرة سيد المرسلين خصوصا خديجة الكبرى التي نالت وفازت بخدمة خاتم الأنبياء والمرسلين وشهدت يوم بعثة رسول رب العالمين. أما بعد. Bermula ini adalah sebahagian manaqib Ummul Mukminin Sayyidatina Khadijah Al-Kubra radhiyallahu anha. Mudah-mudahan Allah menurunkan rahmat, Allah mengampuni segala dosa kita, Allah mengampuni segala dosa-dosa orang tua kita, dosa-dosa anak cucu kita, dan dosa jiran tetangga kita, dan dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat. Mudah-mudahan diampuni Allah, dan semoga Allah meridai bagi orang yang membaca dan orang yang hadir mendengarkannya. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Ummina Sayyidatina Khadijah Al-Kubra. Beliau adalah seorang perempuan yang mempunyai kemuliaan. Beliau dilahirkan 15 tahun sebelum lahirnya baginda Rasulullah SAW. Keturunannya daripada kaum Quraisy yang dihormati. Beliau adalah seorang pedagang yang terkenal dan kaya raya. Manakala Allah menghendaki kepada beliau untuk mendapatkan kemuliaan dunia wal akhirat, maka sampailah kabar kepada beliau akan seorang laki-laki yang baik akhlaknya, terpuji dan jujur, dikenal namanya Muhammad Al-Amin. Maka menawarkanlah Ummina Sayyidatina Khadijah kepada baginda Al-Amin untuk mendagangkan dagangan Ummina Sayyidatina Khadijah. Maka tawaran itu diterima oleh baginda Al-Amin untuk menjualkan ke mana? Ke negeri Syam. Kemudian berangkatlah baginda Al-Amin atau baginda Rasulullah SAW ke negeri Syam membawa dagangan Sayyidatina Khadijah untuk dijualkan. Kemudian Sayyidatina Khadijah menyuruh pembantunya yang bernama Maisarah, seorang laki-laki. Yang bernama Maisarah ini adalah seorang laki-laki.
supaya Maisarah ini membantu baginda Rasulullah dalam perdagangan ke negeri Syam. Ketika sampai di Syam, semua dagangan baginda Rasulullah laku dengan mempunyai untung yang banyak. Setelah itu, kembalilah baginda Rasulullah ke Mekah. Manakala sampai di Mekah, disambut oleh Ummina Sayyidatina Khadijah dengan senang, gembira, dan ucapan terima kasih. Setelah melihat kemuliaan dan kebaikan akhlak baginda Rasulullah SAW serta keberhasilan beliau dalam berdagang, maka tertanamlah di hati Ummina Sayyidatina Khadijah akan perasaan cinta dengan baginda Rasulullah SAW. Ditambah lagi cerita daripada Maisarah akan keajaiban-keajaiban yang terjadi pada perjalanan berdagang ke negeri Syam. Di antaranya keajaiban Rasulullah, yaitu awan yang menaungi selama dalam perjalanan, unta yang tunduk dan patuh, dan perjalanan beliau yang cepat sampai, dan segala urusan beliau dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu di antara daripada keajaiban Rasulullah dalam perjalanan ke negeri Syam di waktu itu menjualkan dagangan Ummina Sayyidatina Khadijah Al-Kubra. Setelah mendengar cerita daripada Maisarah tadi tentang keajaiban Rasulullah SAW dalam perjalanan ke negeri Syam, maka bertambah kuatlah cinta Sayyidatina Khadijah kepada baginda Allah. Kemudian daripada itu menyuruhlah Ummina Sayyidatina Khadijah akan Nafisah binti Umayyah untuk menanyakan hal keadaan baginda Rasulullah SAW. Kemudian berangkatlah Nafisah binti Umayyah kepada Rasulullah SAW dan bertanya, "Wahai baginda Rasulullah, apakah yang menegah engkau daripada berkawin? Kenapa wahai Rasulullah engkau belum kawin-kawin?" Dijawab oleh baginda Rasulullah SAW, "Aku tidak punya apa-apa wahai Nafisah binti Umayyah." Lalu kata Nafisah binti Umayyah, "Bagaimana kalau ada seorang perempuan yang baik akhlaknya, keturunannya yang mulia, elok rupanya, dan kaya raya menginginkan dengan engkau wahai baginda Rasulullah?" Lalu kata Rasulullah SAW, "Siapakah seorang perempuan itu?" Kata Nafisah binti Umayyah, "Seorang perempuan itu yang bernama Khadijah." Lalu dijawab oleh Rasulullah SAW, "Sesungguhnya aku lihat Sayyidatina Khadijah itu adalah seorang perempuan yang mulia, akhlaknya terpuji, bijaksana, dan terpelihara daripada pekerjaan kaum jahiliyah." Maka dari itu kata Rasulullah SAW, "Tunggu, aku pengen musyawarah dulu kepada paman-pamanku dan kepada keluarga beliau untuk menyetujui tentang Ummina Sayyidatina Khadijah apakah diterima oleh Rasulullah atau tidak." Lalu Rasulullah SAW bermusyawarah dengan paman-paman beliau, dan Masya Allah yang luar biasa, Rasulullah SAW itu disetujui oleh paman-paman beliau, oleh keluarga beliau, bahwasanya beliau kawin dengan Ummina Sayyidatina Khadijah Al-Kubra. Di waktu itu Rasulullah SAW berumur 25 tahun dan Ummina Sayyidatina Khadijah berumur 40 tahun. Tapi yang namanya Ummina Sayyidatina Khadijah, walaupun beliau sudah berumur 40 tahun, tapi beliau seperti orang yang masih berumur 20 tahun. Wajah beliau sangat luar biasa cantiknya, akhlak beliau terpuji, punya ilmu yang sempurna, dan kemudian kaya raya. Nah, maka kata paman beliau, berkata Abu Thalib, "Segala puji bagi Allah yang telah menghilangkan kesedihan dan kedukacita berkat perkawinan Ummina Sayyidatina Khadijah Al-Kubra." Nah, begitu ceritanya. Nah, di waktu Rasulullah SAW kawin dengan Ummina Sayyidatina Khadijah Al-Kubra. Kemudian di sini disebutkan riwayat daripada Sayyidah Aisyah, Rasulullah SAW bersabda, "Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laqad ruziqtu hubbaha wa ana uhibbu man yuhibbuha." Kata Rasulullah, "Sungguh aku telah diberikan Allah cinta pada Khadijah dan aku mencintai orang yang cinta padanya." Jadi kita pada hari ini termasuk orang yang cinta dengan Ummina Sayyidatina Khadijah Al-Kubra, sehingga kita pada hari ini bisa duduk bersama-sama
An Ali radhiyallahu anhu, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala khairu nisa'iha Khadijah. Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebaik-baik wanita pada masanya adalah Khadijah. Dan telah bersabda pula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwasanya Ummina Sayyidatina Khadijah Al-Kubra ini mendapatkan keistimewaan yang sangat luar biasa. Di antaranya keistimewaan daripada Ummina Sayyidatina Khadijah Al-Kubra yang diriwayatkan oleh Sayyidah Aisyah, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan kabar gembira kepada Ummina Sayyidatina Khadijah karena beliau sudah disediakan Allah di dalam syurga istana yang terbuat daripada lu'lu' atau istana yang terbuat daripada mutiara. Jadi Masya Allah luar biasa, Ummina Sayyidatina Khadijah ini sudah disiapkan Allah surga yang terbuat daripada mutiara. Dan kemudian an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala afdalu nisa'i ahli jannah Khadijah bintu Khuwailid. Riwayat daripada Abi Hurairah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, paling utama wanita di surga itu adalah Ummina Sayyidatina Khadijah binti Khuwailid. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang cinta dengan Ummina Sayyidatina Khadijah sehingga nantinya kita di surganya Allah bersama Rasulullah dan bersama Ummina Sayyidatina Khadijah Al-Kubra. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Di antara keistimewaan daripada Ummina Sayyidatina Khadijah Al-Kubra, inna Khadijah Al-Kubra mutakamilatan husna wa aqla wa jamala wa fadla. Sayyidatina Khadijah adalah wanita yang paling sempurna budi pekerti dan sempurna ilmunya, sempurna kecantikannya dan kelebihannya. Hazimatan rasyidatan fi jami' umuriha, beliau mempunyai sifat yang tegas dan dewasa dalam menghadapi segala permasalahan. Hasanatan tadbiri wa tasarrufi fi jami'i syu'uniha, beliau adalah orang yang pandai dan bijak dalam segala urusan, mempunyai firasat yang kuat dan benar, dan kemudian beliau bercita-cita yang mulia. Laha nazarun saqibu wa ma'rifatun daqiqatun bil awaqib, beliau mempunyai pandangan hati yang tajam, pengetahuan yang jauh ke depan. Dan kemudian Ummina Sayyidatina Khadijah Allah berikan anugerah kekayaan, harta yang banyak dan pembantu yang banyak. Asyarat ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam 24 sanatan ahsana isyarah. Ummina Sayyidatina Khadijah mendampingi Rasulullah selama 24 tahun hidup dengan penuh kebaikan, menemani Rasulullah dengan penuh perhatian, mempergauli Rasulullah dengan penuh kasih sayang, mencintai Rasulullah dengan tulus hati. Maka apabila melihat Rasulullah menginginkan sesuatu, maka Ummina Sayyidatina Khadijah cepat membawakannya dan selalu memberikan hadiah kepada Rasulullah SAW. Di antaranya keistimewaan daripada Ummina Sayyidatina Khadijah Al-Kubra, Sayyidatina Khadijah adalah wanita yang pertama beriman dan masuk Islam dan membenarkan, membantu, menolong dan mendukung penuh dakwah baginda Rasulullah SAW. Maka dengan berimannya Sayyidatina Khadijah, Allah ringankan segala kesusahan baginda Rasulullah SAW. Allah lapangkan segala kesedihan, duka cita baginda Rasulullah SAW dalam berdakwah. Kemudian wa kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam la yasma'u syai'an min zumratil ilhadi min takdzibin wa juhudin wa inadin wa yarji'u ila Khadijah illa wajidu indaha kullahu wasadan. Tidak mendengar Rasulullah daripada orang-orang yang ingkar, mendustakan, memusuhi, dan kemudian Rasulullah kembali kepada Sayyidatina Khadijah, melainkan selalu didapat di sisinya suatu petunjuk dan kebaikan yang dapat memudahkan segala urusan Rasulullah SAW. Jadi Masya Allah, Ummina Sayyidatina Khadijah itu orang yang cerdas, orang yang pintar, orang yang punya ilmu, sehingga beliau cepat memberikan solusinya di antara masalah-masalah daripada baginda Rasulullah SAW. Kemudian Ummina Sayyidatina Khadijah adalah seorang yang selalu mendatangkan ketenangan pada jiwanya dan menghibur hati baginda Rasulullah SAW. Ummina Sayyidatina Khadijah sangat perhatian kepada Rasulullah. Apabila Rasulullah pergi ke Gua Hira untuk berkhalwat, maka Ummina Sayyidatina Khadijah menyiapkan segala
mendatangi tempat Rasulullah berkhilwat di Gua Hira. Hatinya sangat takut kalau ada menjadi sesuatu yang menimpa kepada Rasulullah SAW. Ketika melihat Rasulullah asyik beribadah, tafakur dalam khalwatnya, maka beliau pulang tanpa berbicara supaya tidak mengganggu ibadah Rasulullah SAW, dan beliau menunggu dengan sabar sampai baginda pulang ke rumah untuk menolong dan menggembirakan hati Rasulullah SAW. Di antaranya lagi Ummina Sayyidatina Khadijah, beliau keturunan terpelihara daripada keturunan kaum jahiliyah, sehingga beliau diberikan gelar Sayyidatul Tahirah dan masyhur dipanggil dengan Al-Kubra. Nasab beliau bertemu dengan nasab Rasulullah SAW pada datuknya yang bernama Qusay. Sayyidatina Khadijah bintu Khuwailid bin Asad bin Abdul Uzza bin Qusay. Kalau Rasulullah Sayyidina Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay. Nah, jadi bertemu nasab Rasulullah SAW dengan nasabnya Ummina Sayyidatina Khadijah Al-Kubra. Dan kemudian lagi keistimewaan daripada Ummina Sayyidatina Khadijah, beliau termasuk daripada ahli Taqwa, yaitu apabila ditawassuli dengan menyebut ya Ummana Khadijah Al-Kubra, ya Ummana Khadijah Al-Kubra, ya Ummana Khadijah Al-Kubra, maka hadirlah beliau. Dan di antaranya lagi keistimewaan daripada Ummina Sayyidatina Khadijah, beliau adalah orang yang sangat kaya raya lagi pemurah, dan banyak harta beliau semuanya bahkan diserahkan kepada baginda Rasulullah SAW untuk dakwah agama Islam. Dan keistimewaan daripada Ummina Sayyidatina Khadijah, beliau senantiasa bersama Rasulullah selama lebih kurang daripada 24 tahun bersama baginda menjalani rumah tangga. Tidak pernah beliau menyakiti hati baginda Rasulullah SAW. Dan beliau diberikan pangkat afdalu wa sayyidatu nisa'il alamin. Beliau menjadi pemimpin seluruh wanita yang ada di seluruh alam. Beliaulah pemimpin wanita yang paling utama. Dan kemudian beliau menjadi istri Rasulullah yang paling utama dari istri-istri baginda Rasulullah SAW. Dan semua anak Rasulullah dilahirkan oleh Ummina Sayyidatina Khadijah Al-Kubra kecuali Ibrahim, karena Ibrahim anak daripada Maryatul Qibtiyah. Inilah anak-anak Rasulullah yang dilahirkan daripada Sayyidatina Khadijah Al-Kubra. Yang pertama Qasim, yang kedua Abdullah, yang ketiga Zainab, yang keempat Ruqayyah, dan yang kelima Ummu Kalsum, yang keenam Fatimahuz Zahra. Itulah anak-anak Rasulullah yang dilahirkan oleh Ummina Sayyidatina Khadijah Al-Kubra. Semua anak-anak Rasulullah masuk Islam dan berhijrah bersama baginda ke Madinah. Syahdan adalah rumah Sayyidatina Khadijah, seafdal tempat setelah Masjidil Haram, seperti kata sebagian ulama, karena di rumah itu turunnya malaikat Jibril membawa wahyu, dan tempat Rasulullah beribadah, dan tempat dilahirkan anak-anak baginda Rasulullah SAW. Ini suatu faedah. Barang siapa melazimkan membaca manaqib Ummina Sayyidatina Khadijah Al-Kubra pada ketika haulnya tanggal 11 Ramadan atau pada setiap tanggal 11 bulan Hijriah, niscaya Allah luaskan rezekinya yang halal dan diberi kaya raya yang tiada disangka-sangka. Apabila ia berniaga, maka Allah berikan untung yang banyak, lagi halal serta mudah segala urusannya. Apabila ia seorang berpangkat, baik berpangkat di dunia ataupun berpangkat di akhirat, maka Allah naikkan pangkatnya. Apabila ia seorang penuntut ilmu, maka Allah berikan ilmu laduni dari Allah Subhanahu wa taala. Allah berikan ilmu yang bermanfaat dan berberkah. Nah, jadi semoga anak-anak, adinda-adinda, adik-adik, nah yang sekolah di sini mudah-mudahan menjadi seorang yang soleh dan solehah, dan menjadi seseorang yang membanggakan baginda Rasulullah SAW, dan menjadi seorang yang sukses dunia wal akhirat. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Jadi apabila ia
suka melazimkan membaca manaqib Ummina Sayyidatina Khadijah. Ia ada kesusahan seperti banyak menanggung hutang, maka baca manaqib Ummina Sayyidatina Khadijah. Kemudian kalau ia mampu menyembelih kambing dan dibagi dagingnya kepada orang lain, kemudian pahalanya ia hadiahkan kepada Ummina Sayyidatina Khadijah, maka niscaya Allah luaskan rezekinya yang halal dan terbayar hutangnya, dan disampaikan Allah segala hajat, baik hajat di dunia ataupun hajat di akhirat. Nah, jadi apabila kita yang menuntut ilmu ingin mendapatkan ilmu yang berkah, bahkan mendapatkan ilmu laduni dari Allah Subhanahu wa taala, maka hendaknya suka membaca manaqib Ummina Sayyidatina Khadijah Al-Kubra. Sekarang ada manaqibnya, ada yang Latinnya, ada yang bahasa Arab Melayu. Jadi bagus kita amalkan. Dulu di waktu kita mondok di Martapura, nah itu rutin di asrama itu membaca manaqib Ummina Sayyidatina Khadijah. Baca biar apa? Supaya mendapatkan ilmu yang berkah, ilmu yang bermanfaat. Jadi bagus diamalkan. Orang yang berdagang juga bagus mengamalkan ini, biar dagangannya laris manis dan kemudian membawa keberkahan. Orang yang punya pangkat, kalau kita tidak punya pangkat di dunia, tapi mudah-mudahan nanti di akhirat punya pangkat, yang mana berkat kita membaca manaqib Ummina Sayyidatina Khadijah, Allah naikkan pangkat kita, Allah naikkan derajat kita. Amin, amin ya rabbal alamin. Ini diantaranya karamah daripada Ummina Sayyidatina Khadijah Al-Kubra, kemuliaan beliau, yang mana diceritakan bahwasanya kebanyakan orang yang bermukim di Mekah ketika hendak ziarah ke makam Rasulullah, tetapi mereka tidak punya harta, maka mereka ziarahlah ke makam Ummina Sayyidatina Khadijah. Dengan berkat Sayyidatina Khadijah dapatlah mereka harta untuk ziarah ke makam Rasulullah SAW, dan hasillah maksud mereka. Jadi apa qabul berkat ziarah ke makam Ummina Sayyidatina Khadijah Al-Kubra. Dan setengah daripada karamah Sayyidatina Khadijah radhiyallahu anha, ada seorang ahli Mekah mempunyai anak yang sakit keras, tidak mampu untuk mengobati. Manakala dilihat anaknya semakin hari semakin parah penyakitnya, maka yang orang tuanya tadi menuju ia akan makam Ummina Sayyidatina Khadijah dan bersedekah ia semampunya. Kemudian menujulah ia ke kubah Sayyidatina Khadijah serta bertawassul kepada Ummina Sayyidatina Khadijah. Maka manakala kembali ia ke rumah, ia dapati anaknya telah sadar dan berpola sehat. Jadi berkat orang tuanya ziarah ke makam Rasulullah, anaknya yang sakit di rumah diberikan Allah kesembuhan. Dan setengah daripada karamah Ummina Sayyidatina Khadijah, bahwasanya ada seorang pembesar yang adil dan pemurah duduk di muka rumah. Tiba-tiba datang ular melilit di lehernya, maka berteriaklah seorang pembesar yang adil dan pemurah tadi dengan suara yang khudu, membaca, "Ya Khadijah, istri Rasul Rabbil Jalil. Ya Khadijah, istri Rasul Rabbil Jalil. Ya Khadijah, istri Rasul Rabbil Jalil." Kata seorang pembesar yang adil dan pemurah tadi. Ternyata apa? Setelah membaca itu tadi, maka ular itu tadi dengan khudu dan tunduk berpindah pergi ke tempat ia datang, tidak mencekik lehernya daripada seorang pembesar yang adil tadi, berkat membaca "Ya Khadijah, istri Rasul Rabbil Jalil." Dan setengah daripada karamah Ummina Sayyidatina Khadijah, seorang ahli Mekah datang ziarah ke makam Sayyidatina Khadijah. Tiba-tiba datang beberapa keturunan Rasulullah juga ziarah ke makam Ummina Sayyidatina Khadijah. Ternyata apa? Orang ahli Mekah itu melihat bahwasanya keturunan Rasulullah itu di waktu mereka datang di makam Ummina Sayyidatina Khadijah, mereka mengusapkan debu yang ada di atas makam Ummina Sayyidatina Khadijah ke muka dan ke badan mereka. Lalu orang ahli Mekah yang melihat bahwasanya ubuhan zuriat Rasulullah, ubuhan keturunan Rasulullah seperti itu mengerjakannya, lalu mereka orang ahli Mekah itu tadi mengerjakan seperti para habaib tadi. Lalu mereka usapkan debu yang ada di atas makam Ummina Sayyidatina Khadijah ke muka dan ke badan mereka. Ternyata apa? Setelah itu mereka merasakan betapa harumnya, betapa wanginya debu yang ada di atas makam Ummina Sayyidatina Khadijah Al-Kubra. Masya Allah, luar biasa.
Begitu mulianya Ummina Sayyidatina Khadijah Al-Kubra, debu saja yang ada di atas makam beliau bersama wangi dan harum. Apalagi beliau, insya Allah kubur beliau bagaikan Riyadul Jannah, bagaikan kebun surga. Mudah-mudahan berkat cinta kepada Ummina Sayyidatina Khadijah kita mendapatkan karamah beliau, kita mendapatkan berkahnya. Terutama berkat kita membaca manaqib Ummina Sayyidatina Khadijah. Kita suka membaca Fatihah, kita hadiahkan kepada Ummina Sayyidatina Khadijah. Insya Allah apabila ada seorang dapat kesusahan atau keduka-citaan daripada musibah dunia atau akhirat, maka datanglah ia ke makam Ummina Sayyidatina Khadijah dan bertawassul ia kepada Sayyidatina Khadijah, melainkan Allah hilangkan kesusahan, Allah hilangkan keduka-citaan, diganti dengan kesukaan dan kelapangan. Begitu pula jika kita tidak mampu untuk berziarah ke makam Ummina Sayyidatina Khadijah, hendaklah kita membaca Fatihah, baca Yasin, bertahlil, lalu kita hadiahkan kepada Ummina Sayyidatina Khadijah. Insya Allah semoga berkat Ummina Sayyidatina Khadijah segala hajat-hajat kita kabul dan segala urusan kita dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Allahumma anshur nafahat ridwan 'alaiha wa amidna bil asrar allati awda'taha ladaiha. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Sayyidatina Khadijah waliyatullah radhiyallahu anha. Allahumma shalli wa sallim ala zawjiha al-amin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Semoga berkat kita cinta dengan Ummina Sayyidatina Khadijah karena beliau seorang waliullah, seorang kekasih Allah. Semoga kita pun juga menjadi kekasihnya Allah. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Salah mohon maaf, minta ridha, minta halal jika dalam pembacaan manaqib daripada Ummina Sayyidatina Khadijah ini ada terdapat kesalahan atau kekhilafan, mohon dimaafkan. Karena manusia al-insanu mahallul khata' wa nisyan, manusia ada tempatnya salah dan khilaf. Saya akhiri dengan wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.